вӗҫленсе пырать. Эппин, иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетмелли вӑхӑт ҫитрӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейӗн пуринпе тан 85 регионӗсенчен пӗри. Паллах, вӑл ниепле те уйрӑммӑн аталанма пултараймасть. Ҫӗршыври пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пирӗн тӑрӑхра туллин пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Экономикӑпа ҫыхӑнни вӗсем халӑх пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвассипе, ӑс-тӑнпа чуна пуянлатассипе Чӑваш Ен кашни ӗҫе тӗплӗн тума тӑрӑшать. Ҫак эрнере вара Мускавра Раҫҫейӗн ҫул-йӗр тытӑмне, транспорт хуҫалӑхне аталантарас ыйтусене тишкерчӗҫ. Ҫулсерен транспорт эрни ятпа иртекен форума Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫӗршыв шайӗнче транспорт тытӑмне тимлекен ведомство йӗркеленӗренпе кӑҫал 210 ҫул ҫитет. 2019 ҫул вара ҫакӑнпа кӑна мар, транспортпа ҫыхӑннӑ ӗҫсенчи пысӑк ҫитӗнӳсемпе те палӑрса юлать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫул-йӗр тытӑмне 14% ытларах инвестици хывнӑ. Транспорт министрӗ ҫитес ҫула палӑртса хунине йӑлтах пурнӑҫа кӗртесен 2020 ҫулхи инвестици калӑпӑшӗ 2 триллион тенке ҫитессе пӗлтерчӗ. Ӗҫлӗ калаҫура регионсенчи лару-тӑрӑва пур енлӗн тишкерчӗҫ. Татса паман ыйтусен хуравне пӗрле шырарӗҫ. Вӗсем укҫа-тенкӗпе кӑна ҫыхӑнман иккен. Ҫӗршыври хӑш-пӗр саккуна та ҫӗнетмелле, улшӑнусем кӗртмелле. Михаил Игнатьев Чӑваш Енри ӗҫсемпе паллаштарнӑ май хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем проектпа килӗшӳллӗн регионта ҫулсерен вуншар объект хута янине каларӗ. Ҫулсене юсани, ҫӗннисене сарни, кӗперсем хывни ҫакӑ ҫул ҫӳрекенсене меллӗ пулнипе пӗрлех пӑтӑрмахсен шутне те самай чакарать. Кӑҫал 2019 ҫул тӑвассине 2020-мӗш, 21-мӗш, 22-мӗш, 23-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пирӗн пур нумай вӑхӑтлӑха ӗҫлекен программа. Ҫавнашкалах кашни ҫул проектпа смета документаци хатӗрленӗ майӑн эпир вӗсене кӑштах корректировка тӑватпӑр. Вот малашне пӑхас пулсассӑн 23 миллиард тенкӗрен кая мар укҫа-тенкӗ хыватпӑр. Вӑл питӗ пысӑк укҫа. Укҫине уйӑрнӑ майӑн эпир пӑхатпӑр пахалӑх ҫине, пахалӑхлӑ ҫулсем туса халӑхӑн кӑмӑл туйӑмне ҫӗклеме пултаратпӑр, водительсен кӑмӑл туйӑмне ҫӗклеме пултаратпӑр. Ҫавна майӑн пӗтӗм Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакан ҫынсене илсессӗн влаҫ органӗсен валли вӗсен ытларах пулать лайӑх кӑмӑл-туйӑм тесе каласшӑн. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗпе Максим Акимовпа тата ҫӗршыври транспорт министрӗпе Евгений Дитрихпа тӗл пулчӗ. Сӑмах тӗпренлесен автомобиль ҫулӗсене юсасси ҫӗнетесси пирки пулчӗ. Ҫавӑн пекех пуҫлӑхсем чукун ҫул ҫинчи ҫӗнӗлӗхсене тата регионсене ҫыхӑнтаракан авиарейссен шутне ӳстерессине те сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫал республикӑра халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртекен проектсен шучӗ икӗ ҫул каяллахипе танлаштарсан ултӑ хут ӳснӗ. Ҫынсем пуҫтарнӑ кашни тенкӗ ҫумне патшалӑх 4 тенкӗ хушнӑ. Программа ӗҫне министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттернӗ ларура пӗтӗмлетрӗҫ. Унтан манӑн ӗҫтеш Надежда Яковлева хыпарлать. Финанс организацийӗн филиалӗн ертӳҫин ҫумӗ Ирина Кошкина пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑра укҫа паракан 11 пункт уйӑрнӑ, виҫҫӗшӗ Шупашкарта. Ирхи 8 сехет тӗлне ҫынсенчен 50 заявка илнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне хӗрӳ лини ӗҫлет. Ҫынсем хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусемпе шӑнкӑравлама пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех укҫа илме черетре тӑрас мар тесен маларах ҫырӑнма пулать. Пурӗ 11 пин ытла ҫын хӑй укҫине тавӑрма пултарать, вӑл шутра 1400 юридици сӑпачӗ. Ҫынсем саккунпа килӗшӳллӗн 1 миллион та 400 тенкӗ таран илӗҫ. Кунта хӑйсен укҫине упранисенчен 1%-ӗн, 400 ҫыннӑн е организацин укҫи страхлакан пайран нумайрах пулнӑ. Банк уйрӑмӗсем 9 сехетрен 18 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫын нумай пулсан ӗҫ кунне вӑрӑмлатма сӗнчӗ. Федераци бюджетӗнчен хушма укҫа килнӗрен республика хыснине те улшӑнусем кӗртме тивет. Правительство ҫуртӗнче тунтикун министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче ҫак ыйтӑва тимлӗх уйӑрчӗҫ. Республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 1 миллиард ытла ӳссе 57 миллиард тенкӗрен те иртет. Унпа пӗрлех хулапа районсене уйӑрса паракан хисеп те ӳсет. Ҫапла майпа вӗрентӳ учрежденийӗсем хӑпартма та ытларах укҫа-тенкӗ ҫитӗ. Шупашкар районӗнчи Атайкасси ялӗнче, Шупашкарти Соляной тата Хӗвеланӑҫ микрорайонсенче ача сачӗсем ҫӗклеме пӑхса хӑварнӑ укҫа-тенкӗ те нумайланӗ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ хула микрорайонта шкул тума, тӗп хулари ҫулсене юсама, Канашри индустри паркне йӗркелеме хушма нухрат уйӑраҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче вара 2020-мӗш ҫулхи хыснана тишкерчӗҫ. Ҫитес ҫулхи пӗтӗмӗшле бюджет 63 миллиард ытла тенкӗпе танлашать. Нухратӑн чи пысӑк пайӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ, социаллӑ сфера тытӑмне вӑйлатма кайӗ. Ҫул-йӗре ҫӗнетме 4 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсен картишне юсасси, скверсене, парксене ҫӗнетесси ҫаксене те куҫран вӗҫертмӗҫ. Тепӗр ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ял ҫыннин пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫӗнӗ ӗҫсем пуҫарӗҫ. Вӗсем валли 3 миллиард ҫурӑ тенкӗ яхӑн хушма укҫа уйӑрӗҫ. Калӑпӑр, шыв уҫлакан пашнесене юсама, сывлӑх сыхлавӗпе, вӗрентӳ ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлама. 2020-мӗш ҫулта фермерсене те ҫӗнӗлле йӗркепе грантсем пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра саккун кӑларса ҫирӗплетмелле. Тӗп улшӑнусем пирки малалла Алина Сусметова каласа кӑтартать. Хальхи законпа килӗшӳллӗн грант илекен фермӑран ҫав ҫулах укҫа хисепне кура ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче ҫакӑ ытла та ҫирӗп пулнине палӑртнӑ. Ҫавна май малашне пуҫлакан фермер гранта илекенсен 18 уйӑхра, ҫемье ферми ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫекенсен 2 ҫулта ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрлемелле. Унсӑр пуҫне халӗ кашни миллионшӑн пӗр ҫынна ӗҫе илмелле пулнӑ пулсан, малашне 2 миллион тӗрев укҫи хуҫалӑха кайсан пӗр ӗҫ вырӑнӗ хатӗрлемелле. Аш-какай е сӗт туса илмелли выльӑх-чӗрлӗх тытакансене малашне 5 миллион тенкӗ таран парӗҫ. Паян ҫак енпе тӑрӑшакансем 3 миллион тенкӗ таран тӗрев укҫи илеҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи ытти ӗҫпе ӗҫлекен фермерсен укҫи хальхинчен 2 хут ӳссе 3 миллион тенке ҫитӗ. Патшалӑх паракан укҫана саккунпа килӗшӳллӗн ҫеҫ тӑкаклама май пур. Тӗслӗхрен, ҫӗр туянма, ферма туса лартма, инженери тытӑмне тума тата ытти те. Ҫак списока халь анлӑлатнӑ. 2020-мӗш ҫултан нухрата автономлӑ газ, шыв, ҫутӑ тытӑмне тата пулӑ ӗрчетмелли хатӗрсем туяннӑ ҫӗре яма пулать. Ку ҫеҫ те мар, ҫемье фермипе грант илекен выльӑх-чӗрлӗхпе ҫеҫ мар, теплица тӑвассипе те ӗҫлеме пултарать. Ку таранччен вӑл е ку ӗҫе тума 2 патшалӑх пулӑшӑвне илме ирӗк пулман. Тӗслӗхрен, пахча ҫимӗҫ управӗ тумашкӑн грант илсен 1%-ран пуҫласа 5% ставкӑпа ҫӑмӑллӑх кредичӗ паман. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви малалла ҫӑмӑллӑхлӑ кредитпа тӑвакан объект ҫине 20% яхӑн грант укҫине те яма ирӗк парӗ. Паян тин ҫеҫ ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен 18 уйӑхра, ҫемьепе вӑй хуракансен 2 ҫулта грант укҫине тӑкакламалла. Хальхи законпа палӑртнӑ вӑхӑтра укҫа-тенке пӗтермесен вӗсен мӗн юлнине каялла тавӑрса памалла. Улшӑнусене кӗртсен ҫитес ҫултан ҫакна тата 6 уйӑх таран тӑсма пултараҫҫӗ. Анчах та фермерӑн ял хуҫалӑх министерствин комиссине кӗтмен лару-тӑру пирки хутсем тӑратмалла. Чӑваш Енри хуласемпе ялсен сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнчех улшӑнса пырать. Куҫ куракан ҫын ҫакна асӑрхамасӑр пултараймасть паллах. Раҫҫей строительство министерствин пӗтӗмлетӗвӗ конкурсра Чӑваш Енри 5 хулана меллӗ тавралӑхлӑ хуласен йышне кӗртнӗ. Халӑх шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Тӑван урам, ял мӗнле аталаннине кашни ҫын пӗлме тивӗҫ. Ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗпе кӑҫал республикӑра 400 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӗсемпе 35 картиш лаптӑкне, 31 халӑх ҫӳрекен вырӑна юсама палӑртнӑ. Елчӗк районӗнче калӑпӑр ҫӗнӗ парк хута кайнӑ. Кунта хӑтлӑ саксем вырнаҫтарнӑ, йӗри-тавра чечексем лартнӑ, мӑнаҫлӑ кӗлеткесем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче те хулана хӑтлӑх кӗртессипе пысӑк ӗҫсем тунӑ. Хула самаях ҫӗнелнӗ. Ытти ял-хулари ӗҫсем те чуна тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫынсем хӑйӗн кӗсйинчен пӗр тенкӗ, 10 тенкӗ е 1000 тенкӗ кӑларса хурсан вӑл пурлӑха упрама пуҫлаҫҫӗ, палӑртать республика ертӳҫи Михаил Игнатьев. Республикӑра халӑх пуҫарӑвӗн программи епле ӗҫлесе пынине эпир час-часах каласа кӑтартатпӑр. Ытларах районсенче пулатпӑр. Тӗп хулара та юлашки вӑхӑтра хастарлӑх кӑтартма пуҫларӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн картиш картисене, ача лапамӗсене кӑна мар, нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи балконсене те тӗпрен юсама пулать. Ҫӗнетнӗ карлӑксене Алексей Зотиков корреспондент пахаларӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 5 хутлӑ ҫуртсенчен нумайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 80-мӗш ҫулсенче ҫӗкленӗ. Ҫуртсем нумайӑшӗ юхӑннӑ, тӗпрен юсамалли нумай. Никӗсрен пуҫласа тӑрӑ таранах. Балконсен те ячӗ анчах, ҫил вӗрет, юр, ҫумӑр кӗрет, шалта тусан, ҫи-пуҫ ҫусан типӗтме те май ҫук. Шупашкар хулинчи Николаев урамӗнчи 11-мӗш, 13-мӗш, 15-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансем ҫитменлӗхе татса памалли май тупнӑ. 2019 ҫулта Шупашкар хулинче ҫак программӑпа килӗшӳллӗн 4 нумай хваттерлӗ ҫуртсенче 60 балкона тӗпрен юсанӑ. Пурӗпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 4 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫав шутра 1 миллион тенкӗ ҫак ҫуртсенче пурӑнакансен укҫи. Паллах, кунта каласа хӑвармалла, пурӑнакансен пуҫарулӑхӗ пирки ӗнтӗ, хӑйсен активлӑ ҫамек. пурнӑҫ позицине илсе вӗсем ҫак программӑна кӗме пултарнӑ. Программӑна хутшӑнмашкӑн ҫуртра пурӑнакансен пӗр шухӑшлӑ пулса юсав ӗҫӗсем пуҫланиччен 25% саплаштармалла. Вӗсенех юсав ӗҫӗсем мӗнле пынине тӗрӗслемелле. Халӑх пуҫарӑвӗ программа Гагарин урамӗнче 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансене те балконсем ҫӗнетме май панӑ. Унта 27 балкона тӗпрен юсанӑ. Хулара пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа усӑ курса хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑлатаҫҫӗ, хуласене те илемлетеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫлӑ услам тӑвас йӗрке форума хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе 15-мӗш хут иртекен тӗлпулӑва Шупашкара тӗрлӗ регионсенчи ӗҫлӗ ҫынсем килсе ҫитрӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова та пулчӗ. Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗ усламҫӑсене пысӑк тимлӗх уйӑрать, вӑй илсе аталанса пыма майсем туса парать. Ҫулсерен Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ услам ӗҫ йӗрки форума анлӑ йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Вӑл тӗрлӗ предприятисене, пӗрлешӳсене, уйрӑм усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне ҫӳллӗ шая ҫӗклеме ҫӗнӗлӗхсем уҫса парать, таварсен пахалӑх шайне кӑтартса пама май парать. Ӗҫ-пуҫа хутшӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев услам ӗҫне ӑнӑҫлӑ тата тивӗҫлӗ шайра тытса пыни халӑх тӑнӑҫлӑхне палӑртнине, ҫынсен пурнӑҫ шайне ӳстернине асӑнчӗ. Пирӗншӗн те вӑл тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртрӗ вӑл. 2018-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинчи предприятисемпе пӗтӗм тӗнчери сакӑр ҫӗршыв ӗҫлеме килӗшнӗ, ҫыхӑнусене тытса пыма хапӑл тунӑ. Форумра ҫавӑн пекех Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисене те чысларӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, пахалӑх енӗпе ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисен йышне палӑртса хӑвармалла, пахалӑх енӗпе ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисен йышне 594 предприяти кӗнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн премине вара яваплӑха туйса ӗҫлекен 75 предприяти тивӗҫнӗ. Раҫҫейри чи паха 100 тавар йышне 613 тӗрлӗ тавар кӗме пултарнӑ. Ҫулсерен Хисеп хучӗсене илекенсен шучӗ ӳссех пырать. Трактор завочӗсем концерн йышне «Промтрактор», «Промлит», Шупашкарти агрегат завочӗ тата «Промтрактор» вакун пӗрлешӳсем кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Унти лару-тӑрупа министрсен кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин паллашрӗ. Правительство ертӳҫи «Промли» тата агрегат завочӗ пӗрлешӳсене ҫитрӗ. Трактор завочӗсем концерн предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паянхи кун 10 пине яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ моделӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Агрегат заводӗнче кӑҫал 10 уйӑхра 2 миллиард та 800 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Промлит предприяти те ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелесе пырать. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах продукци туса кӑларма тӗллев лартаҫҫӗ кунта. Заводра вӑй хуракансене ӗҫлеме, канма та, апатланма та хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, кунти столовӑя тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ ӗҫ шайне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Яланах шанатпӑр тутлӑ пӗҫерессе. Вӗсем тутлӑ пӗҫерсессӗн пирӗн те настроени ӗҫлеме пулассине шанатпӑр. Предприяти пирӗн хальлӗхе лайӑх ӗҫлесе пырать. Зарплатӑна вӑхӑтра илсе тӑратпӑр. Зарплатӑсем аван. Мӗн тесессӗн план выполнять тӑватпӑр эпир. Вӗсенчен самое главное это эпир РЖД номенклатуре кӑларатпӑр. Рамӑсем, палкӑсем, автосцепка, хомутсем. Ҫавӑн пекех пирӗн ЛЦ2 ӗҫлет. Вӑл та трактор номенклатура кӑларать. Хальлӗхе это юлаш пӗрремӗш июльтен пуҫласа ҫакӑнта ҫитиччен кварталсем, это плансем пӗтӗмпех выполнять туса пынӑ. Малашне те концерн тухӑҫлӑ ӗҫлесе ҫӗнӗрен вӑй илсе республикӑн экономика аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрессе шаннине пӗлтерчӗ Иван Моторин. Предприятие йывӑр вӑхӑтра ҫӗнӗрен ура ҫине тӑма республика ертӳлӗхӗ малашне те пулӑшса пырӗ. Республикӑра пурӑнакансен Чӑваш Енри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн хутшӑнмалли май халӗ ытларах та ытларах пулса пырать. Йышӑну тата информаци кунӗсем тӳрӗ линипе ҫавра сӗтел канӑҫсӑрлантаракан нумай ыйтӑва уҫӑмлатма пулӑшать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев эрне каялла наци телекуравӗнче йӗркеленӗ тӳрӗ линире ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравлассине, вӗсене пулӑшассине йӑлана кӗртсе ярассине каланӑччӗ. Малашне тӗрлӗ министерствӑна ертсе пыракансем те час-часах халӑхпа калаҫӗҫ. Чи малтанах Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов ҫыхӑнӑва тухрӗ. Вӑл чӳк уйӑхӗн 21-мӗшӗнче ыйтусене хуравларӗ. Ҫитес кӗҫнерникун чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев, раштавӑн 19-мӗшӗнче вара республикӑри ӗҫпе. Социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Дмитриев шӑнкӑравсемпе видеоыйтусем йышӑнӗҫ. Малалла графикпе кашни министр тӳрӗ лини йӗркелӗ. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене уҫӑ калаҫу ирттерме, нумай ыйтӑва татса пама май парӗ. Ыйтусене памалли пӗрлехи номер 56 51 2 0. Ҫак эрнере Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулнӑ май офицерсен Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ пайташӗсемпе те тӗл пулчӗ. Вӑл Чӑвашран тухнӑ 400 ытла офицера пӗрлештерет. Ӗҫлӗ тӗлпулура Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен ӗҫ-пуҫа сӳтсе яврӗҫ. Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем пӗрлешӳ пайташӗсем вӑй структурисенче ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун та регионпа мӑнаҫланаҫҫӗ, май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑтӑшах республикӑна килсен шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ, ҫавра сӗтелсем, уҫӑ калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Кадетсем хушшинче конкурссем ирттерсе пыма пулӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть пӗрлешӳ регионсем хушшинчи организаци пулса тӑнӑ. Ҫавна май халӗ пӗрлешӳ чӑваш диаспори пур регионсенче хӑйсен уйрӑмӗсене уҫма пултарать. Октябрь уйӑхӗнче пирӗн организаци ҫӗнӗ ҫулӗ тупнӑ темелле. Эпир ӗнтӗ пирӗн пата хутшӑнчӗҫ тата ытти регионсенчен чӑваш офицерӗсем. Малтанах пирӗн пата хутшӑнчӗҫ Санкт-Петербургри офицерсем, Мурмански офицерсем и Башкиринчен. Малалла пирӗн плансем тӑрӑх пирӗн пата хутшӑнаҫҫӗ Крымран офицерсем Севастопольтен, Саратов, Самара и Вольский хуларан. Уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халалласа ирттерекен мероприятисене сӳтсе явнӑ. 2020 ҫула Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин мухтав тата асӑну ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ май Тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем, пӗрлешӳри ҫар ҫыннисем Ҫӗнтерӳ уявне хастар хутшӑнасса шанатӑп, терӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗсенче. Йӗркепе саккуна пурин те пӑхӑнмалла. Унсӑрӑн явап тытма тивӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫулсерен ӳссех пырать. Эппин унта полици пункчӗсем те йышланмалла. Халӑх пурӑнакан вырӑнта хӑрушсӑрлӑх, лӑпкӑлӑх хуҫалантӑр тесе унта полици хуралӗн ҫӗнӗ пунктне хута ячӗҫ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти кирек хӑш вырӑнта та киревсӗр ӗҫ тӑвакана халӗ ҫӑмӑллӑнах кӗске вӑхӑтра шыраса тупса явап тыттарма пултарӗҫ. Хӑрушлӑхсӑр хула программӑпа килӗшӳллӗн видеосӑнав хатӗрӗсене кунти 200 ҫурт ҫине вырнаҫтарма палӑртнӑ. Лару-тӑрӑва шӑпах паян уҫӑлнӑ ҫиччӗмӗш ҫӗнӗ участокра сӑнаса тӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫлантаракан ыйтусемпе те ҫак уйрӑма килме пултарӗҫ. Вӗсене полици ӗҫченӗсем пурне те пулӑшма хатӗр. Ҫынсем валли питӗ мӗн пулать, ҫывӑх мӗн. Килте любой вӑхӑтра вӗсем пирӗн пата жалобӑсемпе, мӗнсемпе, ыйту хуравсемпе, то есть килме пултараҫ, калама пултараҫ ӗнтӗ пире. Видео онлайн те, камерӑпа тепӗр ҫула валли уже тепӗр тӑхӑр жилой дом мӗн ҫумне ҫыхӑнтараҫ видеокамерӑсем пулаҫ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ полици пунктӗнче саккуна пӑсакансен шутне чакарассипе ӗҫлекен канаш та йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пулма пултаракан синкерлӗ ӗҫсене маларах асӑрхаттарасси. Тӗпрен илсен вӑл ҫула ҫитмен ачасемпе ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ хула микрорайонти полици пунктне уҫни кунта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах паллӑ пулӑм. Кӑна Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Вӑл йӗрке хуралӗн пункчӗ ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа шанчӑклӑх кӳнине, полици уйрӑмӗнче тӑрӑшакансене вара Тӑван ҫӗршывшӑн, республикӑшӑн тивӗҫлӗ ӗҫлеме май панине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулсенче участковӑйсен полици пункчӗсем хулари ытти ҫӗнӗ микрорайонсенче те хута кайӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейре полицин участокри уполномоченнӑйӗсен кунне паллӑ турӗҫ. Чӑваш Енри ҫак енӗпе 300 ытла ҫын вӑй хурать, вӗсенчен 27-шӗ – хӗрсем. Ача чухнех вӑл милиционер пулма ӗмӗтленнӗ. Йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене пулӑшма чунӗ туртнӑ. Йӗрке хуралҫисен тумӗ ӑна яланах илӗртнӗ. Манӑн ӗмӗт тулли пурнӑҫланчӗ, тет Шупашкарти уполномоченнӑй Анастасия Яхаткина. Вӑл энтузиастсен урамӗнчи ҫуртсене пӑхса тӑрать. 2017 ҫулта ӗҫлеме килсессӗн мана ячӗҫ ӗҫлеме виҫҫӗмӗш участковый пункт полицине. Эпӗ кунта килсессӗн кунта ӗҫлетчӗҫ виҫӗ арҫын участковый уполномоченнӑй пулса. Арҫынсем хӗр ҫине малтанласа тӗлӗнсе пӑхнӑ. Пултарӑшӗ тесе иккӗленнӗ. Анчах хӗр ятне яман. Хӑйне шанса панӑ яваплӑха туллин пурнӑҫлать. Ӗҫ кунӗ 9 сехетре пуҫланать унӑн. Унӑн хӳттинче 12 ҫурт, икӗ ача сачӗ, 30 суту-илӳ вырӑнӗ, 6000 ытла ҫын. Пурте паллаҫҫӗ ӑна. Пулӑшу тӑтӑшах ыйтаҫҫӗ, ытларах ҫемьере харкашу пулнипе пыраҫҫӗ иккен. Кашни ҫын нушине чун витӗр кӑларать хӗрарӑм участковӑй. Пӗрремӗш вырӑнта саккун пулмаллине шута илет. Ӗҫтешӗсем ун пирки ыррине ҫеҫ калаҫҫӗ. Саккунсене лайӑх чухламалла, ҫан-ҫурӑм вӑй-хӑватне кӑтартмалла, пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлмелле. Эрнекун Чӑваш Енре чи лайӑх халӑх хуралҫине суйларӗҫ. Чӑваш Енри кашни районта тата хулара халӑх хуралӗ пур. Пӗтӗмпе 26 дружина 600 яхӑн ҫынна пӗрлештерет. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурал тӑвакансем кӑҫалхи вунӑ уйӑхра 5 преступлени тата административлӑ йӗркене пӑснӑ 3 пине яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Чи маттуррине палӑртас тӗллевпе шалти ӗҫсен министерстви ятарлӑ ӑмӑрту йӗркеленӗ. Чӑваш Енри чи лайӑх дружинника та илессишӗн Елена Голубцова чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пурӗ вара конкурса 24 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартмалла. Пӑшалтан пемелле, вырӑнтан инҫерех сикмелле, хытӑрах чупмалла, нумайрах туртӑнмалла. Эпир тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнатпӑр районта иртекеннисене. Акатуй, е ҫавӑн пекех тӗрлӗ тупӑшусем пулаҫҫӗ. Вольная борьба тетпӗр, чупасси енпеле. Ҫавӑн пекех каҫсерен эпир полици сотрудникӗсемпе пӗрле ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Пин хамӑр дежурство йӗркелесе янӑ. Сӑмах май, ирӗклӗ халӑх дружинин хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансене унта йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене миҫе сехет ӗҫленине кура тӳлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ дружинниксем. Сӑмахран, хӑш-пӗр спорт комплексне тата культура ҫурчӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур вӗсен. Йӗрке хуралне ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канма тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Дружинникра эпир 15-мӗш ҫултан халӑх дружинникӗнче ҫынна пулӑшас килет. Питӗ туйӑм, туртӑм пулчӗ ӗнтӗ ман ҫавӑнта кӗме халӑх дружинникне. Элӗк районӗнче йӗрке пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Халӑх дружинникӗсем йӗркепе тивӗҫтернипе танах ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Эрне кӑларӑмри Алексей Зотиков, Владимир Синдеев. Ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн килте ларнӑ чухне хӗрарӑмсем услам ӗҫӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак проект республикӑра иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Кӑҫал та пайтаҫӑ пулма вӗренекенсем йышлӑ. Халӗ 20 ытла ача амӑшӗ хӑйӗн ӗҫне пуҫарас тӗллевпе пӗлӳ пухать. Мария Агафонова интернет уҫлӑхӗнче 3 ҫул тултарман ачапа килте ларакан хӗрарӑмсене предприниматель ӗҫне вӗрентнине, пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн харпӑр хӑй проектне тӳре умӗнче кӑтартсан ҫӗнтерӳҫӗне 100 000 тенкӗ парассине вуласа пӗлет. Ӳнерҫӗ профессине илнӗскер пепке ҫуралсан ӑна ӳкерме пуҫлать. Малалла вӑл ҫакна тата аталантарасшӑн. Мария мастерской уҫса унта сӑн ӳкерттерме, керамикӑпа ӗҫлеме тытӑнасшӑн. Наталья Плавова вара ялта пурӑнать. Вӑл 7 ҫулти хӗрне хулана шкула илсе ҫӳрет. Уроксем хыҫҫӑн ачине тӗрлӗ кружока леҫет. Ҫавӑнпах вӑл хӑйӗн ӗҫне уҫма палӑртать. Тем тӗрлӗ чечек. Вӑл ӳстерекен ҫеҫкесемпе ача сачӗсемпе шкулсен, уйрӑм ҫынсен картишӗсене илемлетме ярасшӑн. Ҫавна май Голландирен таранах чечексем туянать. Кунта килнӗ пур хӗрарӑмӑн та ӗмӗчӗ пысӑк. Пайтаҫӑ ӗҫӗпе паллаштаракансем вӗсен ӗмӗтне пурнӑҫлама майсем туса параҫҫӗ. Анне усламҫӑ вӗрентӳ проектне хутшӑнакансем 5 кун вӗренмелле. Унсӑр пуҫне республикӑри ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен усламҫӑсем патӗнче пулса вӗсен ӗҫри вӑрттӑнлӑхӗпе паллашмалла. Хальхинче ача амӑшӗсем ҫемҫе сӗтел-пукан тӑвакан предприятире пулчӗҫ. Сӗтел-пукан мӗнле пусмаран, хӑш йывӑҫран, еплерех пулассине палӑртнӑ пулин те саккаспа кӑмӑлсӑр пулма пултарать. Тӗсне суйланӑ чухне йӑнӑшнӑ иккен, халь ӑна урӑхлараххи кирлӗ имӗш. Диван-кровать хатӗрлекенсем туянма килекене хут ҫинче хӑвӑр палӑртнӑ пек тунӑ, апла пулсан чипер юлӑр тесе сывпуллашма та пултараҫҫӗ. Анчах та вӗсем ҫапла нихӑҫан та тумаҫҫӗ иккен. Клиент кӑмӑллӑ юлмалла, унӑн ыйтӑвне тивӗҫтермелле. Пӗрлешӳре ҫак девизпа ӗҫлеҫҫӗ. Усламҫӑ пулма хатӗрленекен ача амӑшӗсене те пӗрлешӳре тӑрӑшакансем ҫакна мала кӑлармаллине каларӗҫ. Сӗтел-пукан ӑстисем харпӑр хӑйӗн ӗҫне интернет уҫлӑхӗнче сармаллине палӑртрӗҫ. Ҫакӑ вӗсен пӗрлешӗвӗн тавар ҫаврӑнӑшне ҫулталӑкра 160% таран ӳстерме май панӑ иккен. Ку проектпа республикӑра ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унпа 18 ҫул тултарман ача амӑшӗсем усӑ кураяҫҫӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Газ плити, колонка, кӑмака-и, вӗсене пурне те ҫулталӑкра пӗрре тӗрӗслесех тӑмалла. Тӗрӗслев вара инкек патне илсе ҫитерме пултаракан нумай кӑлтӑка пӗтерме май парать. Газ питӗ хӑрамалли япала. Вӑл хӑвӑрт хыпса илме пултарать. Килте манӑн пӗчӗк ачасем пур. Вӗсене эп газ чӗртме хушмастӑп. Кашни ҫул пирӗн патне килеҫҫӗ газ тӗрӗслеме. Малтан килнӗ пулнӑ 3 ҫулта пӗрре. Халь килеҫҫӗ кашни ҫул. Вӑл хӑвӑрт хыпса илекен япала. Газовые плитасене, вентиляцисене тӗрӗслесех тӑмалла. Чылай ҫын кӑвак ҫулӑмпа тимлӗн усӑ курма тӑрӑшать пулин те, хӑшӗ-пӗри асӑрханасси пирки манать. Республикӑра газ хатӗрӗсене тӗрӗслесе тӑракан пӗрлешӳпе килӗшӳ ал пуснисен шучӗ те хальлӗхе сахалрах. Таса сывлӑш пултӑр тесен газ плитине ҫутиччен кантӑка уҫса пӳлӗме уҫӑлтармалла. Таса мар сывлӑша туртакан хатӗре те тӗрӗслеме манмалла мар. Ҫак тата ытти хӑрушсӑрлӑх йӗркине халӑха газ тытӑмӗнче вӑй хуракансем аса илтерчӗҫ. Республикӑри тӗрлӗ предприятисене те ҫитсе килчӗҫ. «Газпром» газораспределени пӗрлешӳ ертӳҫи вара ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Канаш хулине ҫитсе килчӗ. Пӳртре ӗнтӗ эпир ӑшӑтатпӑр газпа, апат пӗҫеретпӗр газ плити ҫинче. Нихӑҫан та проблемӑсем пирӗн пулман. Пулас пулсассӑн та эп шанса тӑратӑп. Пире пӑхса тӑракан инспекцисем пур, ҫынсем пур. Шӑнкӑравласассӑн яланах вӗсем килеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Вӑхӑтра укҫине тӳлесессӗн, мӗнле калас, ун пек сас-хура япала пулас ҫук тесе шутлатӑп. Ҫутҫанталӑк газӗпе паян республикӑра 500 пине яхӑн ҫын усӑ курать. 800 пине яхӑн газ хатӗрӗ шутланать. Хваттерсенче, кил-ҫуртра усӑ куракан хатӗрсемшӗн кил хуҫисем те яваплӑ. Ҫавӑнпа та газ хатӗрӗсене тӗрӗслесси вӗсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Тӗрӗслекенсем пӗчӗк йӑнӑшсене ҫийӗнчех хӑйсемех йӗркене кӗртеҫҫӗ. Вырӑнта юсама май килмен пысӑк ҫитменлӗхсем пулсан газ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем вӗсене хӑҫанччен пӗтермеллине калакан хут ҫыраҫҫӗ. Кил хуҫисем палӑртнӑ вӑхӑта чӑрмава пӗтермесен хваттере е ҫурта газ пама пӑрахаҫҫӗ. Шӑхасансемшӗн ку эрне савӑнӑҫлӑ самантпа асра юлать. Салара яллӑ вырӑна аталантарасси ҫинчен калакан программӑпа килӗшӳллӗн 300 вырӑнлӑх ҫӗнӗ культура керменӗ уҫӑлчӗ. Ял халӑхӗшӗн кирлӗ ҫурта ҫӗклеме 55 миллион тенкӗ укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Эрнекунхи уявра манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. 300 ҫынна йышӑнма пултаракан курав залӗ. Тӗрлӗ кружок йӗркелемелли виҫӗ пӳлӗм. Фойе, салтӑнса тумланмалли вырӑн тата ытти те. Ҫак ҫӗнӗ йышши культура ҫурчӗ Шӑхасан та ӗҫлеме пуҫларӗ. Кунта пурӑнакансем ҫакна клуб ҫунса кайнӑранпах 10 ҫул ытла ӗмӗтленнӗ. Ара, ачасем ҫеҫ хӑйсен пултарулӑхне 5 енпе туптама пултараҫҫӗ кунта. Юрласси, кӗвӗ инструменчӗпе калама хӑнӑхасси темӗн те пур. Аслисем те аякра тӑрса юлмаҫҫӗ. Халӑх театрӗ, культура ӗҫченӗсен халӑх хорӗ, Асам ансамбль, Шевле фольклор ушкӑнӗ пӗтӗмпе 200 ытла ҫын хӑйӗн пушӑ вӑхӑтне кунта ирттерет. Светлана Алексеева клуб енне 40 ҫул ытла утать ӗнтӗ. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлни ӗнтӗ пирӗншӗн ҫав тери шӑхасансемшӗн пысӑк савӑнӑҫ. Эпир кунта питӗ тахҫанах кӗтнӗ. Эпир кунта уже миҫе ҫул клуба ҫӳрекен ҫынсем, пирӗн пӗчӗк клуб пулнӑ. Даже халӑхӑн та ҫӳрес килмен вӑл пӗчӗк клуба. И ҫакӑн пек пысӑк клуб уҫни вӑл тӗлӗнмелле савӑнӑҫ. Даже каласа ма та май ҫук-ха. Шӑхасансем ҫеҫ мар, таврари ялсенче пурӑнакансем те ҫӗнӗ культура керменне хаклама пултарчӗҫ. Питӗ хитре, питӗ чаплӑ тунӑ. Ну, еще шала кӗрсе курман-ха кунта халь вестибюльте те питӗ чаплӑ, питӗ таса. Килсе курма юрать тата. А халӗ клубра пирӗн малтан та эпир хутшӑннӑ. Ну, Виталий Кузьмич халь пирӗн руководитель пулчӗ те. Унтанпа вара пирӗн ансамбль ятне парсах эпир тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнатпӑр. Кӑҫал Мускава та ҫитсе курмалла пулчӗ. Мускав пӗлтӗр эпир Шупашкарта пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр. Шупашкар темиҫе те кайнӑ-ха ӗнтӗ. Чӗнеҫҫӗ пире. Районсене тухатпӑр. Питӗ хавас эпир ҫак клуб тунӑшӑн. Канаш районӗсӗр пуҫне Чӑваш Енре культура наци проекчӗпе Етӗрне, Патӑрьел, Куславкка, Комсомольски районӗсенче ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗкленмелле. Кӑҫал эпир ҫакӑн пек ултӑ кермен уҫатпӑр. Ултӑ кермен. Республика шайӗнче ҫак юлашки ҫулсенче 18 культура ҫуртне уҫрӑмӑр тесе калас килет. Тата тепӗр ҫул пирӗн ӗнтӗ ҫичӗ ҫакӑн пек керменӗм ҫичӗ культура ҫуртне строить тума плансене кӗртнӗ. Ҫапла пирӗн 25 культура ҫурчӗ пулать ҫак ҫулсенче. Ҫав ӗҫпе эпир малашне те ӗҫлеме хатӗр. Ҫӗнӗрен ҫӗкленекен ҫуртсенче культура вучахӗ тата та вӑйлӑрах ҫунма пуҫлассинче иккӗленӳ ҫук. Ҫакна ялсенчи юрӑ-ташӑ ӑстисем мӗнле хавхаланса юрлани те кӑтартса парать. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Сӑмах май каласан, кӑҫал ялти, районти культура ҫурчӗсене тӗнчери оперӑпа балет артисчӗсем те ҫитсе курма палӑртнӑ. Шупашкарта ҫулсеренех иртекен черетлӗ опера фестивалӗ хӗрсех пырать халӗ. Иртнӗ вырсарникун Римский-Корсаковӑн «Патша савнийӗ» оперипе уҫӑлчӗ вӑл. Ӑна лартма Раҫҫей культура министерствин грантне ҫӗнсе илнӗ. Патша савнине куракансем икӗ хут хаклама пултарчӗҫ. Малтан сцена ҫине Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем тухрӗҫ. Иккӗмӗшне тӗрлӗ хулапа ҫӗршывран килсе ҫитнӗ солистсем. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Раҫҫей халӑх артисчӗн Дмитрий Хворостовскин асӑну каҫӗ иртӗ. Пурӗ вара опера фестивалӗ Шупашкарпа пӗрлех республикӑри 5 района ҫитмелле. Уяв раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче Шупашкарти театрсен форумӗ вӗҫленчӗ. Ӑна Раҫҫейри театр ҫулталӑкне халалланӑ. Форум ӗҫне пӗтӗмлетсе ҫавра сӗтел йӗркелерӗҫ кунта. Раҫҫейри наци театрӗсен «Атӑл юмахӗ» фестивальне 10 театр хутшӑнчӗ. Казахстан, Пушкӑрт, Мари, Мордови республикисенчен, Тулӑ, Мускав хулисенчен килнӗ вӗсем. Питӗ тухӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Ҫак 10 кун хушшинче 48 мероприяти иртрӗҫ. Кунта ӗнтӗ куравсем те пулчӗҫ, кунта спектакльсем те пулчӗҫ. Ҫак спектакльсене хакларӗҫ. Тата пирӗн лаборатори иртсе кайрӗ. Наци драматургисен лаборатори лаҫҫи вӑл питӗ лайӑх япала, лайӑх иртсе кайрӗ. Питӗ килӗшнӗ куракансене. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ икӗ номинацире ҫӗнтерме пултарнӑ. Владимир Беляйкин лартнӑ «Шинель» спектакль ҫамрӑксем валли чи лайӑх спектакль ята тивӗҫнӗ. Владимир Свинцов иккӗмӗш планри чи лайӑх сӑнар номинацире ҫӗнтернӗ. Ҫавра сӗтел хушшинче наци театрӗсене малалла мӗнле аталантармаллине те сӳтсе яврӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков. Тӑван чӗлхепе литературине вӗрентессипе, тӗпчессипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусем. Чӑваш патшалӑх вӗрентӳ институтӗнче ҫак ятпа наукӑпа практика конференци йӗркелерӗҫ. Ӗҫ-пуҫа ӑсчахсем, наука ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем йышлӑн хутшӑнчӗҫ. Ыйтусене тишкерме 5 лапам ӗҫлерӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алевтина Федорова мероприяти пысӑк пӗлтерӗшӗ пулнине палӑртрӗ. Тӑван чӗлхене вӗренни кирлӗ-и? Тӑван чӗлхене пӗлни ҫынна тата обществӑна мӗнле усӑ кӳрет? Вӗсене упраса хӑварас тесен саккунсене мӗнле улшӑну кӗртмелле? Манӑҫа туха пуҫланӑ чӗлхесене упраса хӑварас тесен мӗн тума пулать? Ҫак тата ытти ыйтусене тишкерчӗҫ специалистсем. Тӑван чӗлхесене вӗрентекен специалистсене хатӗрлес ыйту та юлашки вырӑнта мар. Ҫакӑн пекех пособисем, материалсем те ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫак ыйтупа конференцине хутшӑнакансем Раҫҫей Патшалӑх Думине те ҫыру тӑратнӑ. Вӗренӳ пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртсен вырӑнлӑрах пулать тесе палӑртаҫҫӗ специалистсем. Уйрӑмах шкулсенче усӑ куракан вӗренӳ пособийӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла тесе палӑртаҫҫӗ конференцие хутшӑнакансем. Конференцие чикӗ леш енчен те специалистсем килсе ҫитнӗ. Вӗсен тӗрлӗ ҫӗршыври лару-тӑрӑва хаклама май пулчӗ. Мускавра вара тӑван чӗлхе вӗрентекенӗсен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗ иртрӗ. Унта регионсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекен Олеся Краснова тӗп хуларан ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗ. Унпа манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Юрӑ ача сада 300 ача ҫӳрет. Вӗсем пурте Олеся Краснова ертсе пыракан чӑваш чӗлхин занятисене сиктермесӗрех ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине тӗплӗнрех вӗренме «Туссем» ятлӑ тӳлевсӗр кружок та йӗркеленӗ. Унта пур ача та ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ пӗри те хирӗҫ пулманни савӑнтарать, пӗлтерет Олеся Юрьевна. Айтӑр-ха сирӗнпе атте-анне ҫинчен аса илсе пӳрнесемпе выляса илетпӗр. Пирӗн пӳрнесем ӑҫта? Ку атте, ку анне, ку асанне, ку асанне. Ку вара кам ачасем? Ку эпӗ. Чӑваш чӗлхине вӑйӑ е юрӑ витӗр вӗренеҫҫӗ ачасем. Чӑваш тумӗсене тӑхӑнса сцена ҫине те пӗрре мар тухнӑ. Олеся Юрьевна питӗ маттур педагог. Коллективра уна питӗ хисеплеҫҫӗ. Ачасем питӗ-питӗ юратаҫҫӗ. Занятине юратса ҫӳреҫҫӗ. Ӑмӑртӑва пӗтӗм ҫемьепе хутшӑннӑ Красновсем. Тӳресене чӑвашсен авалхи тумтир ҫинчен тӗплӗн каласа кӑтартнӑ. Хунямӑшӗ сурпанпа пуҫ тутри ҫыхса тухнӑ. Ман пуҫ ҫинче хушпу пулнӑ, эпӗ вара чӑвашсен авалхи хушпу ҫинчен каласа панӑ. Аслӑ хӗрӗ ҫинче качча кайман хӗрсен пуҫ хатӗрӗ, тухья пулнӑ. Кӗҫӗн хӗрачи масмакпа паллаштарнӑ. Мӑшӑрӗ ҫинче чӑвашсен авалхи арҫын калпакӗ пулнӑ. Чӑваш чӗлхи питӗ ҫывӑххине палӑртать Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкассинче ҫуралнӑ пике. Амӑшӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май хӗрне те тӑван чӗлхене юратма вӗрентнӗ. Пирӗн ачасен ашшӗ-амӑшӗсем чӑваш чӗлхерен вӑтанмасассӑн, чӑвашла калаҫма вӑтанмасассӑн, Пирӗн чӑваш чӗлхи манӑҫа тухмасть. Пирӗн чӑваш чӗлхи малалла аталанса пырать. Ачасем ашшӗ-амӑшӗсене вӗрентсе килте пӗрле чӑвашла калаҫсан манӑн ӗҫ ахаль мар, шухӑшне палӑртать Олеся Краснова. Чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пирӗн кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кун. 120 ҫулхи ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем эрнипех пулчӗҫ. Унӑн палӑкӗ умне чечексем хунинчен пуҫласа ҫуралнӑ ялӗнче Шупашкарта, ытти ялпа хулара ирттернӗ вун-вун тӗлпулу, пултарулӑх лаҫҫисем, ӑмӑрту-фестиваль. Тӗп уяв эрнекун Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче иртрӗ. Ҫӗнӗ хум, ҫӗнӗ ятсем уҫрӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине халалласа регионсен шайӗнче «Ҫӗнӗ хум» литературӑпа пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫӗсене наци вулавӑшӗнче чысларӗҫ. Уявра Юлия Адюкова корреспондент пулчӗ. Ҫӳлти несӗлсен йӗррипе Ҫеҫпӗл пырать пирӗнпе, Ҫеҫпӗл пырать пирӗнпе. Кӗске кун-ҫуллӑ Ҫеҫпӗл Мишши пиртен уйрӑлнӑ пулсан та унӑн ячӗ чӑваш халӑхӗн асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнать. Ҫӗршывӑмӑр хӑюллӑн вӑранасса, чӑваш ачи сассине парасса кӗтсе шанса пурӑннӑ поэтӑмӑр. Регионсен шайӗнчи Ҫӗнӗ хум литература ӑмӑртӑвне Чӑвашпа Тутар республикисенчи тата Чӗмпӗрпе Самара облаҫӗсенчи пултаруллӑ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсем шӑрҫаланӑ сӑвӑ-калавпа, пьеса-очеркпа хутшӑнчӗҫ. Ачасем хӑйсен ӗҫӗсенче Ҫеҫпӗл Мишшин кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ, ун пултарулӑхне халалласа ҫырнӑ сӑвӑсем те пулчӗҫ. Тӑван тавралӑх илемӗ, шкул пурнӑҫӗ, ашшӗпе ачасен амӑшӗсен хушшинчи ҫыхӑнӑвӗ ҫинчен тӗрлӗ ыйтусем хускатнӑ хайлавсем пулчӗҫ. Литература ӑмӑртӑвне 120-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Апла пулсан ку чӑваш литературин малашлӑхӗ ҫут хӗвел евӗрех ҫуталса тӑнине пӗлтерет. Ку, паллах, пире те, тӳресене те савӑнтарчӗ. Ачасен пултарулӑхӗ савӑнтарчӗ. Ачасем Ҫеҫпӗле, ман шутпала, тӗрӗс ӑнланаҫҫӗ. Вӑл унӑн йыхравӗ, унӑн чӗнӗвӗ, унӑн пултарулӑхӗ сӑввисенчи ҫав мал енлӗхӗ яланах тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫавна ачасем тӗрӗс кӑтартса панӑ хӑйсен сӑввисенче. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе поэтсем Ҫеҫпӗл Мишшин ҫутӑ ятне асра тытаҫҫӗ. Шӑпах унӑн пултарулӑхӗ вӗсене сӑвӑсем ҫырма, тӗрленчӗксем шӑрҫалама хавхалантарса пырать иккен. Ҫеҫпӗл Мишши ман куҫӑмра вӑл питӗ хытӑ утӑмлӑ утакан ҫын пулнӑ. Унӑн ячӗ питӗ хаваслӑ, питӗ хытӑ ят. Унӑн сӑввисем хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Хӑвӑн чӑваш чӗлхине ан ман, ут малалла. Мӗнле йывӑрлӑх пулсан та утмалла малалла, чарӑнмалла мар. Шкул ачисемпе пӗрлех ӑмӑртӑва аслӑ шкулсенче вӗренекенсем те хутшӑнчӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче вӗренекен Александра Ермушова «Чи лайӑх сӑвӑ» номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ку ҫитӗнӳ пикен пуҫламӑш мар. Сашӑн пултарулӑхне поэтсемпе ҫыравҫӑсем те тахҫанах асӑрханӑ. Ҫеҫпӗл Мишши пирки манса каймалла мар. Ун пирки час-часах халӑх, чӑваш халӑхӗ шутласа тӑмалла. Унӑн пурнӑҫӗ пирки пӗлмелле тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫавӑн пирки ҫырса пӗлтертӗм. Мана та вӑл ҫавӑн пек хамӑн тӗллевсем патне пыма хавхалантарать, эпӗ унран тӗслӗх илсе пыратӑп. Регионсен шайӗнчи литература конкурсӗ ҫӗнӗ ятсем уҫнипе пӗрлех ҫамрӑк поэтсемпе ҫыравҫӑсене ҫӗнӗ тӗллевсемпе ӗмӗтсем патне талпӑнма хавхалану туйӑмне парнелерӗ. Кире пуканне ҫӑмӑл мечӗк евӗр ҫӳлелле ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсене ку енӗпе ҫитекен ҫук та. Пирӗн ентешсем Анастасия Александровӑпа Владимир Шуряков тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура палӑрчӗҫ. Чемпионсемпе манӑн ӗҫтешсем тӗл пулчӗҫ. Кире пуканӗ йӑтассинепе тӗнче чемпионӗ пуласса шанма та, ӗмӗтленме те пултарайман. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче аспирантура уйрӑмӗнче вӗренекен, ҫав вӑхӑтрах биотехнологипе агрономи енӗпе тӗпчевҫӗ, преподаватель пулса ӗҫлекен Анастасия 7-8 ҫул каялла аслӑ шкула пӗлӳ илме килнӗ чухне кире пуканӗн спорчӗ пирки пӗлмен тесен те юрать. Анчах шӑпи спортзала хӑех илсе ҫитернӗ. Настя ҫавӑн пек хӗрсем, конечно, паллах, сахал пулаҫ. Ӑна вӑл академине вӗренме килсессӗн ӗнтӗ ӑна малтан курнӑччӗ, вӑл хӑй ӗнтӗ малтан кире пуканне тытса курман. Эп ӑна пӗр 3 уйӑх, наверное, хыҫҫӑн ҫӳрен темелле. Это, если те малалла хӑвна кире пуканчӗ пулсан, тӗнче чемпионки пулан тесе каланчӗ. Вӑл кӗске хушӑрах хӑйне вӑл палӑрмалла результатсем ӳстерчӗ. Гиннес кӗнеке рекордсменӗ, Европа, тӗнче ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ, 30 ҫул спортсменсене хатӗрлекен Борис Глинкин йӑнӑшма пултарайман. Унӑн сӑмахӗсем тӳрре. тухнӑ. Анастасия ҫитӗнӳ патне утӑмӑн-утӑмӑн пынӑ. Малтан академи, унтан республика, Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Каярах вара хӑйӗн ӑсталӑхне тӗнче шайӗнче кӑтартнӑ. Серби ҫӗршывӗнче иртнӗ ӑмӑртура харсӑр хӗр 24 килограмм таякан кире пуканне 180 хут ҫӗклеме пултарнӑ. Ку спортсменӑн рекорчӗ мар. Ҫапах вӑл хӑйӗн хыҫӗнчи хӗртен 30 хут ытларах йӑтнӑ. Ӑмӑрту йывӑр пулнине, пысӑк яваплӑх тунине пытармасть Настя. Хамӑн шанӑҫа ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин, Раҫҫей ҫӗршывӗн ушкӑнӗн тренерӗсен шанӑҫне те тӳрре кӑлармалла пулчӗ, пӗлтерет вӑл. Эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса шанман. Маншӑн чи кирли пӗрремӗш вырӑн мар, чи кирли хамӑн результачӗ. Выносливость кирлӗ тата пуҫпа шутласа ҫӗклемелле. Мӗншӗн тесен йывӑр пулсан та шутланӑ чухне мӗнле йӑтмаллине, техникӑпа йӑтнӑ чухне вӑл веҫех пулать. Халӗ эпӗ кире пукане пӑрахма шутламастӑп. Малалла та йӑтатӑп, малалла та ҫӗнсе илетӗп темелле пуль. Чӑваш Енӗн паха пухмачӗнче медальсем татах та пур. Шӑмӑршӑ районӗн паттӑрӗ, спорт ветеранӗ Владимир Шуряков тӳрех 5 медаль ҫӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ ҫулсенчи тӗнче, Европа, Раҫҫей шайӗнчи чемпион, Гиннес кӗнекин рекордсменӗ ку хутӗнче темиҫе тупӑшура та палӑрнӑ. Эп яланах школтанах тытӑннӑ штангӑпа, унта вара гирӗ ҫине куҫнӑ. Вӑл мана килӗшет ҫав гирӗ пукане йӑтасси. Вӑл ҫынна сывлӑх парать. Борис Николаевичпа вара эпир пӗрле тӗл пулса вӑл мана план парать. Вот эп ун планӗпе ҫапла ӗҫлесе вот тӗнче чемпионне Европисене тухса ҫӳретӗп. Спортсменсем тӗнче чемпионӗ ята ҫӗнсе илнипе чарӑнса лармаҫҫӗ. Малалла вӗсем пысӑк тӗллев-ӗмӗтсем, ҫӗнӗ рекордсем патне ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлекенсем ҫулталӑк спортсменӗ ятшӑн тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗршыври спорт премине 11 номинацире параҫҫӗ. Кӑҫал ҫак тивӗҫлӗ ята илме пурӗ 54 ҫынна тӑратнӑ. 18 ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче пирӗн спортсменсем те пулма пултараҫҫӗ. Наци спорт премийӗпе ҫулталӑкра чи пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрнисене 11 номинацире чыслаҫҫӗ. 2019 ҫулта шӑчӑпа сикессипе тӗнче чемпионки пулнӑ Анжелика Сидорова. Ӑна Раҫҫей мухтавӗ номинацире ҫулталӑк спортсменки виҫере палӑртнӑ. Ҫакна та каласа хӑвармалла, Анжелика Сидорован тренерӗ Светлана Абрамова чи лайӑх тренер ят илме пултарать. Шупашкарти «Восток» футбол командин тренерӗ Александр Жуковӑн вара «Спорт пурин валли те» номинацире ҫӗнтерес шанӑҫ пур. Сасӑлав наци спорт премийӗн сайтӗнче чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пырӗ. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачишӗн пӑшӑрханать, чи лайӑххине, ыррине пама тӑрӑшать. Ачан сывлӑхӗ вара яланах пӗрремӗш вырӑнта. Пепке чирлес тӑвас пулсан тӳрех педиатр патне пулӑшу ыйтма васкатпӑр. Ҫак эрнере вӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Ачасене аслисенчен уйрӑмах пысӑк тимлӗх те хӳтлӗх кирлӗ. Пепке ҫуралсанах педиатр медицина пулӑшӑвӗ панисӗр пуҫне сӗнӳ-канашпа пулӑшать. Пурнӑҫӑн пӗрремӗш кунӗсенче ачан сывлӑхне тимлӗх уйӑрса сӑнасах тӑрать. Анчах ҫакна валли майсем те кирлӗ. Республикӑра медицина тытӑмне аталантарма самай укҫа-тенкӗ тӑкаклаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче вара ача поликлиникисене аталантарассине уйрӑммӑн палӑртнӑ. Паянхи пурнӑҫпа килӗшӳллӗ техника, паха медикаментсем, тухтӑрсен пӗлӳ шайӗ – ҫакӑ пӗтӗмпех ача-пӑчасене тивӗҫлӗ пулӑшу пама май парать. Чӑваш Ен специалисчӗсем вара шӑпах анлӑ тавракурӑмлӑ, тивӗҫлӗ пулӑшу пама пултаракан тухтӑрсем. Сӑмах май, Улатӑр хулин тӗп больницинче Раҫҫейри чи ӑста педиатр вӑй хурать. Ольга Егорова чи лайӑх педиатр 2018 конкурсра мала тухнӑ. Раҫҫей шайӗнче вӑл хӑйне тивӗҫлӗ кӑтартма пултарнӑ. Ачасене те пулӑшу парса пархатарлӑ ӗҫе куллен тулли кӑмӑлпа пурнӑҫлать. Кӗҫнерникун вара Пӗтӗм тӗнчери телевидени кунӗ пулчӗ. Ӑна 1996 ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Халӑх патне тӗрӗс те тулли хыпар ҫитерес ӗҫре пирӗн ӗҫтешсен тӳпи пысӑк. Экран хыҫӗнче мӗн пулса иртнине паян пирӗн пата хӑнана килнӗ ачасем хӑйсен пуласлӑхне телевиденипе ҫыхӑнтарас текенсем курчӗҫ. Пӗри корреспондент, тепри ӳкерекен, виҫҫӗмӗшӗ вара монтаж тӑвакан режиссер пулма ӗмӗтленет. Ачасене кӑсӑклантаракан ыйтусем сахал мар пулчӗҫ вӗсен. Студире мӗншӗн камерӑсем йышлӑ, кӗтмен лару-тӑрӑва хӑвна мӗнле тытмалла, хӑшӗ-пӗри, тен, шӑпах ҫак ыйтусем панӑ май хӑй шӑпине те палӑртрӗ пуль. Вӗсемшӗн ҫеҫ мар, пирӗн телевиденишӗн те ҫак кунсем паллӑ пулӑмпа ҫырӑнса юлӗҫ. Чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен Чӑваш наци телекуравӗн кӑларӑмӗсене Раҫҫей общество телевиденийӗпе курма май пулӗ. Наци телевиденийӗ цифра мелӗпе саланакан телехумсен ушкӑнне кӗрет. Эпир хатӗрлекен кӑларӑмсем спутник, кабель урлӑ тата интернет уҫлӑхӗнче кӑна мар, тӳлевсӗр пӑхма пулакан 20 телеканал йышӗнче те пулӗҫ. Чӑн та, уйрӑм хумсемпе мар, ОТР телеканалӑн регионсене уйӑрса паракан сыпӑкӗнче. Кашни кунах ирхи улттӑран пуҫласа ҫиччӗччен тата каҫсерен 18 сехетрен пуҫласа 19-ччен пӑхма май пулӗ пирӗн кӑларӑмсене. Чӳк уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче вара ҫӗр ҫинчи чи ырӑ та ҫепӗҫ, чи ҫывӑх ҫыннӑмӑрсен, аннесен кунӗ. Пурне те чунтан-чӗререн тав сӑмахӗ каласшӑн, мӗншӗн тесессӗн эсир хӑвӑр чӗре ӑшшине, туйӑм ӑшшине пӗтӗм вӑй-хала, пӗтӗм энергине хӑвӑр юратнӑ ачасем, пирӗн юратнӑ ачасем ӑслӑрах пулччӑр тесе, маттур, пултаруллӑ, ӗҫчен пулччӑр тесе темӗн те тӑватӑр. Ҫак уява халалласа республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ача сачӗсенчен иртекен уявсем вара уйрӑмах асамлӑ, чӗрене тыткӑнлаҫҫӗ вӗсем. Амӑшӗпе хӗрӗ ташлать. Мӗн тери ҫепӗҫ те чуна хумхантаракан самант. Вӗсен телейлӗ йӑл-кулли, асамлӑ хусканӑвӗ чӗрене савӑнтарать, тыткӑна илет. Ача садне ҫӳрекен хӗрачасем хӑйсене пике евӗр сӑпайлӑ тытаҫҫӗ. Ку ӑнсӑртран мар. Шӑпах Шупашкарти саккӑрмӗш ача садне ҫӳрекенсем чыслӑ хӗрсен шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Унӑн йӗркипе килӗшӳллӗн кунсеренех хӗрачасем тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма, пӗр-пӗринпе калаҫма, хӑйсене сӑпайлӑ тытма, ҫавӑн пекех мода йӗркине, унӑн тӗрлӗ тӗсӗ-мелӗсене вӗренеҫҫӗ. Чӑн-чӑн чыслӑ пикен хӑйне ӗҫре те, сӗтел хушшинче те тирпейлӗн, илемлӗн тытмалла. Уявра та вӗсем сӗтел хушшинче мешехе йӗркисене ӑша хыврӗҫ. Унсӑр пуҫне ачасем чи ҫывӑх ҫыннисемпе, амӑшӗсемпе ӑсталӑх класне хутшӑнса жабо, галстук тӑвас вӑрттӑнлӑхсене вӗренчӗҫ. Амӑшӗсем ачисен пултарулӑхне, сӑпайлӑхне курса савӑнчӗҫ. Ача садӗнче тӑрӑшакан воспитательсем палӑртнӑ тӑрӑх, аннесен уявне ҫакӑн евӗр ирттерни ачасене мӗн пӗчӗкрен ҫемье йӑла-йӗркине ӑнланма, ашшӗ-амӑшне хисеплеме вӗрентет. Вӗсен шучӗпе, ҫак йӗркесене шӑпӑрлансене шӑпах пӗчӗкрен, ача садӗнчен вӗрентмелле. Чи асамлӑ та хаваслӑ уяв Ҫӗнӗ ҫул та ҫывхарать. Шупашкарта тавралӑха урамсене капӑрлатас ӗҫе пуҫӑннӑ та ӗнтӗ. Палӑртнӑ ӗҫ хӗрӳ пынине хула урамӗсемпе иртсе ҫӳрекенсем асӑрханӑ та пулӗ. Республика тӳремне яланхиллех пысӑк та капӑр чӑрӑш илем кӳрӗ. Ун ҫине чӑваш эрешӗллӗ теттесемпе ҫӑлтӑрсем ҫакӗҫ. Хуламӑра капӑрлатас ӗҫӗн тӗп пайне раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Ҫӗнӗ ҫула халалласа ирттерме палӑртнӑ уяв программи яланхиллех анлӑ пулӗ. Кӑҫал тӗп ӗҫ-пуҫ Шупашкарти Амазони культурӑпа кану паркӗнче иртнӗ. Эрне кӑларӑмра эпир сирӗнпе тепӗр ҫичӗ талӑкран тӗл пулӑпӑр. Унччен вара тунтикун наци телекуравӗнче тепре курнӑҫма май пур. Самана кӗрекинче. Эпир ӗнтӗ пӗрремӗшӗнчен ял ачисем яла хӑнӑхнӑ та ялта хамӑра питӗ лайӑх туятпӑр. Ну, иккӗмӗшӗнчен шӑплӑх шыратпӑр. Пирӗн ҫав ҫырулӑх авторитечӗ, чӗлхеҫӗсен, ученӑйсен авторитечӗ пӗрремӗшӗнчен ҫитеймест, иккӗмӗшӗнчен 100 ҫул хушшинче нимӗнле ҫырулӑх та юсанса йӗркеленсе ҫитеймест. Вӑл питӗ кӗске тапхӑр. Ачасене, студентсене хисеплени кирлӗ. Хисеплен пулсассӑн вӗсем хисепленипех тавӑраҫҫӗ те ытларах чухне. Кирек епле пӗчӗк ача та, калӑпӑр, пиллӗкмӗш класс ачи вӑл ҫын. Ытларах чухне пултарулӑх ҫыннисем ӗмӗт-шухӑшра, фантазире тата хӑйӗн тӗнчинче пурӑнаҫҫӗ. Ну, пурӑнма пӗлсех каймаҫҫӗ. Ман шутпа, качакасем килти выльӑхсем хушшинче чи ӑслисем, чи чейисем, ну, вӗсене юратмасӑр май ҫук. Чарӑнура ларнӑ чухне пӗр поэтесса аялтан тӑхӑнман та питӗ хытӑ курӑнать те кӑкӑрӗсем. Кӑларӑм хапха теп, ҫынсем кураҫ, ман тӑван халӑхран пытармалли ним те ҫук. Вӑл анекдота тухса кайнӑ япала. Поэтӑн тӗп тивӗҫӗ, ман шутпа, туйӑм тӗнчине упраса хӑварасси. Палласа илтӗр пулӗ, самана кӗрекине ку хутӗнче эпӗ чӑвашсен паллӑ поэтне, ӑсчахне, вӗрентӳҫине Петӗр Яккусене чӗнтӗм. Ҫитес тӗл пуличчен пулӑшатпӑр, чипер юлӑр.